50 hektaryang umahan sa Banwaanin Siruma, Camarines Sur an inatake nin peste. DA Bicol nagisibir nin mga chemical spray sa mga apektadong paraoma. Bilog na detalye sa report na ini. Labi-labi ang kamunduan asin panghihinayang ni Nanay Gemma sa sinapukan sa iyang mga tanom na paroy sa barangay Fundado sa Banwaanin Siruma, Camarines Sur. Pirang semana na sa nakaya, pwede na kuta ining gusion, alagad na puli pa sa wara, makalis na atakihon kan mga pesteng pigaapod na brown plant hopper. Huli digdiday na subot siya malaom pa na magiging magayonan sa indang harvest ngunya na taon. Kasi po dito po kami kumukuha ng kabuhayan sa palay namin. Kaya lang po ganito nga po ang nangyari. Halos po marami po yung gastos namin. Wala po kami maaani. An paraoma man na si Elisa, mati man ang pagkalugi sa iyang 12 hektaryang umahan. Ang dati kayang nagugusing 60 kabanin paroy, ngunyan. Ang inani po namin, wala ngang halos linis na yun, 14 lang, ganon. Wala pang kalahat. Wala pang 20%. Kan mga nagtalikod na aldaw sana, anas kolor berde pasubot an umahan na ini. Saro hasta duwang aldaw sana nagagi, ang mga paroy na mahiling tangunyan, garon na tuyot asin nalala pa, huli man sa marikas na paglakop kan mga peste digdi. Sigun sa Department of Agriculture Bicol, apwera sa Barangay Fundado, apektado man na nagkaperang umahan sa Barangay Tungo Bantique asin bubuan sa parehong banwaan na maabot na sa haros 50 hektarya. Nagdistribute naman ng mga biocontrol agent asin chemical insecticides ang ahensya sa mga apektadong paraoma. Padagos na pigaadalan kan Regional Crops Protection Center ang rason kan pagruluwasan kan mga nasambitan ng peste. Ang trabaho kasi nitong metarhizium na fungicide po ito na ini-spray. So pag yung ini-spray na nadikitan na sila, yung mga brown plant hopper na yan, within 4 days, naaagnas na sila. Sa bilog na rehiyon, solamenteng banwaan sa Nanin Siruma ang nakarehistro kan pagruluwasan nin mga peste ngunya na taon. Patanid man kan DA sa iba pang paraoma, en kasong manutaran ang presensya kan kaparehong peste sa saindang mga umahan, tulos ining ipaaram sa ahensya, tanganing dagos na masolusyonan asin daina maglako pa. Kaibanan si Jovel Obiso, Jesse Cruzat, Balitang Bicolandia.